Hello. Oh, hello. Oh, nangli Samson Tokbi lo di? Oh, kalang lo. Kalang. Nangli ladak Thepai ke mate kor kathoi abang lo nangli? Oh, kor thoi abang, kor rangsu pu abang rong abang ke. Dolamara lo he. Oh, oh, oh. Oh, Dolamara kor rangsu, Langtuk Tokbi arong pu ta pu he. Nanglitum a-PS ke konat abang ne? Nelitum a-PS ke dak Kangdir Teron a-PS lo. Oh. Number 8, Kangdir Teron a-PS a-polling lo. Oh. Station dak lo. Ne bang alongsi contact number kehang de ho. Kalang ma. Chok. Nangliphan ithe alam nang-arju te chokji ma? Chok thangthe, arju tame. Apor nangchipi tha de ho. Oh, chok, chok ta. Nangli aphrang phrang, nangli ladak Education EM, Sir Richard Tokbi along kam penang an nangli cherapdun bon. Oh, kalang, kalang. Nangli ako pini arpu klemdun ma nangli la non BJP sorkar along? Arpu mane, neke lason lo, non Duarbagori along EM, non Education EM, Sir Richard Tokbi along ke neke 2013 aningkan, laso along pensi alang along, alang pen chepachini, alang pen, alang along chelang non he. 2013 pen ke lapu. Halaso ke alang ta, la kadokave son lang thang arpu ta lang general, itum kadokave general son lang he. Lapen hudo chot ke hai, Harsing Hanse VDC chairman dolo. Lapen has Congress lang he so ke. Lapen hudo chot, puthot aningkan nang ke, la non asar lo, Sir Richard Tokbi si ako VDC chairman lo. Lason he lapen. Sitang ke 2017 ke council election, MAC election he. Laso nangdo phel mati. Ke laso nangdo ahut pen so ahut alang ta ticket hang nanglo, lapen pu Roton sir ta ticket hanglo, hang rapet le he. Hang rapet seta pu Roton sir abangsi party ticket kelonglo. Apu non a-Education Sir Richard Tokbi abang ke ticket longledetlo he. Longledet sitame la songve mate independent KADF pu amen pen alang chepatedunlo. Lapen laso along cherapdun he, nelitum neta. Penang ke cherapdunlo. La KADF pen ladak 26 Duarbagori along la Sir Richard Tokbi MAC kethur independent pen ma jong tidi. Oh, kalang independent pen. Laso ta nangli ladak penang an kepahaidunji aphan cherapdunlo ma? Oh, cherapdunlo. Dodi sangsi pen klemdunlo, cherapdunlo. Atum nangpingkha atengsi klemdunlo he. Lapen ong-edet sitame subsidy sitame hai ta haidetlo. Sir Richard Tokbi si haidet le he. Ke la haidet pen. Laso haidet pen neli nangliphan nangkarjudunji abang ke laso klem ahut sitame nangphan theklongji nang Facebook page along sitame, WhatsApp group along sitame, kaprek kaprek social media along sitame, nang Instagram along sitame, nang Sir Richard Tokbi aphan kepahaiji lapen karchudun, lahai aputhak nangli penang an ketok do. Oh, lapen kalang. Jir pen hei hei ta nang ketok do. Oh, kalang do. Facebook page along, WhatsApp along, Instagram along sitame neli theklong lapen WhatsApp group along sitame rikthip rikthip asonsi ketok me-o lapen pangjang pikpik ketok ta he lahai aputhak neli nang theklong. Si kalang. Laso KADF pen pahaidet aphi sitame nangli te kopi nangli laso angbong pen arpu ke-endun do ma? Oh, hanglo neli KADF haidet pen ke pu son ho alang abang Forest Board Chairman KAAC along arpu klem non he. Lapen pu VDC Chairman pu sitame dolo. La det pen ke penang neli ta ningkan thom phli ne dei bon latum along penang mo pen nangli pu son athak alangtum aphan alam penang pachethang ba pine ketokpi dodo pu ahok le he lake. Athe kadokave nangtum kadokave ta theklongsi non ta nangtum ta nang-arju thekser do mati. Ningkan thom phli ne la ke alangtum alam si neli tokpidundunlo. Pachethangpidundunlo he. Lapen Lapen ajok hai ta haidetlo, ante labangso aputhak nangli lahai keklemdun dode sangse ajo anerlo lapen meeting along tin kaike ta tokdunbom, ridunbomlo, lapen laso angbong pen nangliphan aka kopine lahai ketok kehi lapen kapachetak, kapachethang athe ke nangli pudamlo pulote, IT cell lo nangli ta. Oh, lason, IT cell lo, hoi lo he. IT cell ateng lo nangli, IT cell atum ke lapulo mati di. Lasi arur abang ke IT cell arur ateng pensi nangli ladak ketok dolo, lasi laso angbong pen nangliphan kopine akaprek kaprek nangkamathapon, nangkelangpon lason dolo ma, pipi asonsi nangliphan nanglangponlo? Kelangpon abang ke do, ba pusita ba ave pusitame, pakam seta, pakam arat abang theklongji pajumhek pusitame kadokave atum ta chini mati. Do ave ke chinilo. Hasut neli ta kelanglo, pinan ke alangtum aphan ini alam, keme alam si neli ta pinan ke pachetak pidun he. Si laso labangso, laso ke pachetak aputhak, keklem pidun aputhak, kepahaidun aputhak, nangli non abang ke la KADF pen hailo, non alangli ako BJP along mark thulo, labangso BJP along mark dundet pen non abang le education EM lo. Labangso education EM la non klembom ahut ke nanglitum abang ke hem ri setame nanglitum chepangjang ponlonglo ma, lapen nangli kedo kedam ta nangli chepangjangdun theklo ma, lapen nangli nangmethang kecharli along, nangli somar aphan pu nangli hem nangri aphan setame nangli future aphan kachepangjang ponlong lapuson dolo ma? Lang lalos. Ahok lo, non make neli ta ave puta pune ba do pusitame pu un-e, pu un-edetlo yo. Te, tangte nangli lapen asa vet nangli chepangjangdun longlo laso sorkar alangphan Richard Tokbi aphan kepahai pen ajok, kecheladun pen ajok nangli chepangjangdun longlo, ason kaprek prek na asa vet setame pu kopipi ahormu lo te nangliphan nangkamathapon do, la-an nangli keklem chepadukdun pen? Neli ta ketong thekthe lang ne pilo ne seta. Non make lapu. Ene ke EM sir Richard Tokbi aphan setame ene ke pajuno thai ave he. Sapsup lason kasiksak abang ke kerat do. Setame ili ta kasuli nai ke do mati ong ke. Bisar alam, lalo he neli pupo abang ke. Sok akheti klemlo pote, sok tikilo pote kachoro longji aphansi tikiji. Oh, lalo, lalo. Lalo, ako la business klemdun ke business pensi cheparengji. Kachongdat atum ke kachongdat pensi cheparengji. Lason thaksi party mate rachari along keklem kacherapdun pulote rachari pensi reng nangkok. Laso alam lo. Nangji lale he. Lalo te. Seta non la KADF pen ningkan pho lo, ako pithu election ako lason thak ningkan pho phit 2022 aningkan setame council election dothulo he. Laso ta cherapdun nai pusi cherapdunlo. Lapen kedamtang alam itum PS abang ke haidundet lason he. Lapen arpu abang ke mate nangli nangpu pi arpu si klemdunbomlo pu abang ke. Neke block a member, lason ho. Block Level Coordinator Committee pu do BLCC. Member pu setame ne nangpiponlo. Lapen non adunthu la Duarbagori along Kisan Morcha General Secretary arpu setame nangpi do. Oh. Lalo hem pen neli puson thaklo, kisuman abang ke la methang arlok amonit atum abang asapso mane kisuman akam abang kepatu mate kacheplak ason anaksi ne kachechar dam arjan nang asonsi thekdam long he. Laso apotsi nangli laso kave klemdunlo. Lapen nangli arpu ta isi hini dolo, si labangso aputhak ke nangli methang ahem arit lapen nangli kedo kedam aphanta kachepangjangdunji aphan labangso sorkar kedo pen kelong pen nangli chepangjangdunji. Chepaklardunji aphan ke nangli akesung kedokok lapulo ke dei. Non mat ke neli lason mesen avarsai abang neli thekdam longle ave apot ke ave ba do pusi le nangpu ta, kadokave ta chini mati. Lapen ako, to nangli laso keron kebak lapen isi ke kacheplak kacheplek, lahai kachematha ponkrang, lapuson si nangli kachethan ateng pute neli chinilo he labang ke to choklo. Lapuson nangli hem nangli rit aphan setame nangli chepangjang pon longledetlo. Nangli kedo kedam setame nangli chepangjang pon longledetlo. Oh, lason. Labang ke neli la-an le ilitum labangso akam arpu abang ke nangli ko-ansi kelongdun ma kelongdun ma ke la ingtonkoklo nang, akaprek neli nang-arju pon thulang. Oh, chok, chok, arju tha, than ni. Nangli aphrang ke abang ke nangli Facebook page along setame hiljir ketok ta do, lapen pu party anat pu non akaprek akaprek setame nangli photo bonai pame pon nangli ketok kepangjangdun Facebook page along, WhatsApp group along, lapen nangli methang account along setame nangli bat la group along setame nangli ko-an one nangli tokpidunlo, paklangpidunlo, kalang, share pidunlo. Setame la non ke din abosor abang abang ke, la non kevangthu abang ke nangli lahai ketok, lahai kehi, lahai kepaklangdun, lahai kepachethang. Kopi apotsi nangli ketok kehi lahai akam kapaklangdun, ili thekthulongledet, labangso aputhak ta nangliphan arju pon ingtungduk. Nangli kopine aketikuk do ma mate nangli kopine kaselet dam dolo ma mate komane nangliphan lahai tokthapre pu lason nangkether tong kedo ma nangliphan? Oh, kalang. Ahoklo, la kedamtang ke neli ningkan thom phli ne do non, dak, itum along, dak Duarbagori VDC chairman he. Alang pingkhat lapu klem lapu tha, ba lapu dam nang pini ke lapu le program dam nang lahai along ne ta, ningkan thom phli ne ke alang kepingkhat along chelang non lahe. Lapen keklem dam meeting, mai meeting, aputhak mo pen nangpulo. Facebook, WhatsApp group along, kaprek kaprek group along setame pachethang dundun lahe. Setame non ke so sai ingtonkok pu lahe di. Kalang lo, si kechoisi ingtonkok ma pulo. Ingtonkoklo, mane, lason no, lahai keklem kedamji aphan neli ta apor kachepidun si abang ke kadokave dokoklo. Mane, open son thaklo. Pini kam, pini kachongdat akam ke hajira kelongji aphan si monit atum ke kachongdat. Ba kopi ili, kopisi klem ma lasi anam longji mati di. Kopisi ili klem ma lasi anam longji lapen pene athe kelik longji aphansi pene keklem ba kacho-e, kacho monit atum ke karche punon. Ba pini lason akam si klem ma pute hula pensi reng nangkok mati. Nangli lahai nangli ketok kehidun lapen lahai keklemdun. Lahai WhatsApp group along, Facebook page along, Instagram along, lahai nangli ketok kehidun, kepaklangdun, kepangjangdun, kerodun, karchodun, kepaklangdun, lahai aputhak klemdet ta nangli thangnat ta nangliphan akerap avedet, laso apot tong nangli ingtonponkok ma, pu pini nangli lahai ketok keklem pen tame ne kopisi nephan akerap kedo lapen kopisi ne kelangpon lahai nangli ning kachiduk damsi nangli ingtonkok ma ante? Oh, isi abang ke, atalo pen hini abang ke lalo nang ke, kethek kachini atum ta do-olo, monit ta do-olo apotsi, lapen puson athaksi, oh, lason ho. Lapu, nat kachematha seroi, jongsi avedet pote, koson, klem, so klem ingtungtedet titi lason ta dolo he. Oh, oh, laso apotsi nangli non abang ke lahai ketok kehi mate kepaklangdunji, ke-share dunji aphan ke nangli non abang ke nangli ning hanghedet mate katikuk dam ke nemathapon thuthedet lasonsi nangli kedokok lapuson ma. Ko, lason nangli ta apor ta kachepi un-elo. Ko, la, klem ta ke, klem, penan klem non apotsi. Ko, kaprek atum abang klem abang dopo pu amatsi neta, soda abang ke ingtonkok ason he ya. Oh, ante nangli la non abang ke ingtonkoklo, thek atheklong adal lasi. Non abang ke nangli lahai abang ke kedamtang an nangli mo pen thanlo ha Congress pen, Congress pen ako Sar Roton Engti pen Sar Richard Tokbi atum ticket hang rappetlo, seta Ticket long-un-edetlo lasi ako dak Duar Bagori along abang ke ako independent pen ale KDA pen, KD, pi ong te? KADAF, la KADF ko bang. KADF. Oh, KADF pen di. Oh, KADF pen kelang. KADF pen ale thurplulo pahai, na pahaidetlo. Lapen ako na phi abang ke non BJP along mardundetlo, la-an pusitame nam dothiplo lapen ketok kehi kapaklangdun, kerapdun athe monit atum aphan kapaklang. Ni lahai paklang-et pen sitame non abang nangli asap ke tiku pen ajok aba apor kechipi-un-e pen ajoklo lahai. Mate isi ke lahai nanglilo aphan sitame lapu-an ningkan thomti la-an jalangdundet sitame nangliphan isi nangkamathapon-pedet kedokok pen apot. Nangli non abang ke labangso a party ban ho party le do tame party pen ahut pen ke lapensi kereng nangji mate party pen ajoksi isi hem ri chepangjangpon longdunte mate amethang nangphan adorkar dote pu lahai avedet pen apotsi nangli non abang ke tikuk dokoklo. Ante non abang ke labangso ke tikuk dokoklo pusi pen nangchethan lasi lahai ketok kehi ta ni non iri buplo. Bang klemsi do paklem lang pusi nangli pulo. Non abang aphi abang non nangliphan nangkarjuthuji abang ke nangli non lahai aputhak pen keklem thuji aphan dolang ma mate la-ansi nangli ingtonkokpo ma mate nangli kopilo labangso neli nangkarju pen nangli bangso chatai along nangli ning alam chepaklangji. Athe Indian along Citizen Act aron ateng pen nangli kopisi nangli labangso channel along nangli chepaklangji lapen nangli jong-un me kechokche adim jongdun long. Athe ke Article 19 aron ateng pen lake kechokche along India democracy aron ateng pen nangli kejongdunji kechokche adim nangli puji ma ante nangli, nangli kopilo kepuji? Neli kelang non ma ke thangta kamatha neli study bomlo. Lapen non kopisi klemdun ma party along klemdun, alang klemdundelo, bak kolo koso klemdun seta kolo kosonsi klem nangji ma, ba vote ke ihi le ihi ke jokvek nangkok mati. Koso alongsi eri kenji nangji ma la abang ke non ma ke neli ta pudak the mo. Angton alam abang ke neli klemklelo ba klemdun alam ba pusi klemji ba, dak lason thaksi pusi dobomji pusitame angton alam abang ke neli mo pherangke amei ahutsi chepaklarji pusi kamatha he. Oh, nangli mo la pherangke ho amei ahutsi nangchepaklarpo. Laso si chepaklarpo pi ala koso along ke kosonsi keklem thu nangji ma kedam nangji ma. Lalo neli study sonsi chematha bom he. Tangte neli nangliphan ako arjuthulang je, nangli mo pen neli nang-arjulo kedamtang, nangli keklem kechepadukdun, kajalangdun, aningkan ningkan dodunlo, ajat ason setame nangli halatum a-ideology ateng, halatum aron, hala ateng pen halabangso, alangtum koson ho, constitution aron ateng pensi nangli klemdunlo, dodunlo, damdunlo. Ante nang lahai aputhak non nangli along mo pen pulo, nangli hem kachepangjangji aphan pini long athai avedetlo lapen nangli methang aphan akenang anta nangli non abang ke labangso sorkar along kedodun ba keklemdun pen pini anta nangliphan nangkelangpon pangkrevi lasonsi ne kechetheklonglo. Lahai aputhak nangli dak Duarbagori Education EM atum aphan lapen dak Team Karbi Anglong atum aphan nangli media person atum aphan nangli chephasi nangli message chepiji aphan lapuson nangli kehang dolo ma ante? Non ma kehang helang. Lapen lalo ma amajok aphan tame pador pluk un-e he. Nangli lahai nangli hem nangli rit aphan pador pluk un-elo tema tame nangli klemdandun nam kechelangdun nam nangmathaponte pu labangso aputhak nangli non social media along mate dak 26 Duarbagori Press Club atum anta mane aphan nangli lamjai kechipi mate message mate isi request dun lason kachepaklang nangli hangji ma ante? Non ma kehang, hang kehang helang seta. Komantulo nangli kehangji? Puthot ke neli la hem neli kepu ipu meten na pu, nangli pulo. Kam klem cherapdun seta avarsai ave pule he. Kalanglo la ajat, majok seta pador pluk un-e. Un-e setame neli kachoningri ba kepu kangtung me lalo he. Pador pluk un-e setame langponte. Active la chepaduk atum aphan abang ke chini akenang ahut. Ba sap sap, pine kesiksak kenang. Nanglangpo nangji lapuson lo. Oh, laso abang nangmatha te, kesiksak ahut nangpajokdun asonte pusi neli kachiningri kangtung he. Ante nangli dak, dak isi Kangdir Teron, koson ho, nanglitum a-PS ke Kangdir Teron mati di. Kalang. Kangdir Teron nangli a-PS nangli Samson Tokbi ahin. Nangliphan neli IT cell Jiten Phangcho, APHLC IT cell ahin pen nangliphan karjuponji abang ke neli ladak, neli Jiten Phangcho UT President channel along pen nangli Karbi Anglong non, Team Karbi Anglong atum aphan nangli la neli channel pen voice record pen tame nangli, neliphan ta nanglangpon tha ba neliphan tame kedamtang an nangkachepadukdun tang ke neliphan ta ne koipon rokri, ne mupon rokri, laso a-message nangli kachepiji aphan nangli do ma ante, jongsi do pulote nangli non nangchethan tha. Oh, labang ke chethan, chethan seta, ini ke mathas mon asonte mesen po pule he. Athe ke mo pen pulo, majok aphan ta pador plup ke un-elo, pai phis tame, mane pachoreng chit he di. Pachoreng chit anta ining sam pu alam he. Ini matha abang ke. Nangli ladak arpu klem bom ahut, nangli arpu klem bom ahut ladak Dolamara 26 Duarbagori along block pen punon ason ason scheme along. Kopisi nangli Saikeding along keklem pilong rat aphan, nanglitum team pen kopi pisi keklem pilong kechun tang dolo. Neli ke nangli hong ni pen nangli odun longvek lapen nangli hui pen keklemdun longvek kopi pi ason dolo ladak Duarbagori along. Duarbagori along abang ke neli kam jam dan neli lan chang nonde he chang ke. Chang ke chang nonde chang tame, nangliphan nangpipe. Jam dan long ke. Te ha? Nangliphan nangpatangte ma chang non seta. Chang ke choklem ni avar sai ta avedet ti ma he di. Kopi pusi nangli la-an klem chepadukdundet pen jongsi, pen nangliphan asan isi na asarvai ta nangpipedet kopi apotlo. Nangli kopilo matha sila. Nangli kopilo kepuji. Kepuji abang ke lalo mo pen tenglo la. Pu chematha seroi lote choklo pusi neli ke matha he. Nangli ladak 26 non education EM Sir Richard Tokbi lapen hadak akaprek nangli team hiyan abang atum aphan nangli ahin pen kopisi nangli la neli channel asatai along nangli kachiningri dunji ma nangli kopisi chepaklang nangli. Chepaklang. Neli ke lalo majok le klem seta ajil keding aphan si klem te mesen ni pula he, la keding ne ma tame chiningri dunlo. Mane ha kecheng ahut kachepaduk atum aphan dang kachematha ponbom asonte pusi chiningri dun nangtum he. Mane lason te mesen to pula he. Nangli ahin pen kematha abang ke. Nang matha abang ke. Tangte non nangli kopi akengkam si nangli dojilang, non lapusi dobomji ma ma kaprek kengkam nangli kedamji aphan nangli kamatha do ma? Lasi pen neli pulo. Non neli sila eri son mo pherangke amei ahut si neli chepaklar ponji pusi. Oi, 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 oi. Non mat ke lapusi neli. Oi, da. Eri lapu. Em kam, mentene, mentene pen lapu cheklem rong aja lo ya. Da party along nangli non klemdundelo ma? Klemdun puta puno, klemdunde puta puno he. La amei meeting do pute la dunpo. Kaprek abang ke eri dun bupan puta kalilang ba lapusi dobom lang ya. Lasi mo do dode ba kosonsi abang ke mo nonsi matha bom neli ta. Oh, to, to. Mo haso si klemdunde setame ko chepaklang thu. Pame pu, ji pu la he. Oi, oi, oi. Tangte nangli ning oi ri neli labangso nangli pen kachingki ke neli voice record. Oh, tangte, oi. Nang labangso voice record neli la neli channel asatai along pidet ta chokji ma? Tangte ta pi tame. Neli pidetji pusi kamatha. Ahok alam, ahok alam ke. Ahok alam ke patu nangne. Nangli madu aphan ta thang ani nangli ning ke-oi ke ave bo? Ning ke-oi lalo he mane, ning bang aphan chokche pu ta juno dak mati. Sorsar ta, sorsar selo. Pen choro ta choroji ta. Athai avelo. Athai avelo. Lalo bang ning ke. Setame isi abang ke nangliphan tame an kachepaduk pen ke, Ne lang pon asonte. Ne koi rong asonte. Labang ke ining do do he neli ta. Nang matha pon asonte, ning anso se se neli ta. Mane ning ili ta ning arong po. Dem sedam laso nangli ning arong avedet apotsi non la Facebook page along, WhatsApp group along ketok kepangjang aphrang phrang pachethang lahai aputhak tame nangli non abang ke isi masapo nangli kesang nam-i dokok lapulo ke dei. Oh, ningkan 4-5 dolo neli sodak la abang ketok dunde. Sangkoklo nangli. Oh, kesang ri dunde abang ke. Ke abang keklem atum ta dolo amatsi. Ili abang. Setame nelitum ketheklong abang apor ta avedet ti. Oh. Duarbagori pen nelitum ketheklong abang ke nanglitum thok ketok kepajume lapen athe kepachondak the ke neli Facebook, Instagram along lapen WhatsApp group along setame neli theklongle la. Lalo, lalo, ketok abang, sensan lapen laso aputhaksi kochosi nong nangli tokledetlo ma hirjir pen chenglok ba, akaprek kaprek setame nangli kethe keding aphanta kero man kepidun ketok kepangjangdun lahai hai WhatsApp group along setame nangli tok paka paka. Kalang. Lapen koson ho, nangli background ke-en pon ta mepikpik. Lapen lam ke-en pon ta mepikpik, lasi non abang theklong ada si chohoi ma pusi neli Kalang, kalang ti. Arju nangkoklo. Lasi neli nangkarju pot. Lasi neli labangso voice neli la neli channel along pidet ta nangli ning oi-e pote neli pidetpo dei. Pita me thangthe. Dei ante ho. Oi, ta chok chok. Thangthe. Dome thangme dei, kardom. Oi, ta ta choro lo ta, kurvangthu.